¿Sabías que puedes evitar el bruxismo a partir del deporte? Buen día, soy la doctora Narváez del Centro Médico del Ordicemic en Neuquén Capital. Estamos transmitiendo en vivo desde Instagram, Facebook, tenemos también TikTok y tenemos YouTube el canal. Pueden ir inscribiéndose, activando la campanita para que les salga todos los videos que vamos haciendo en vivo todos los viernes. Recuerden que acá en Odontología Narváez estamos trabajando todo lo que es bruxismo y trastornos temporomandibulares en niños, adolescentes y adultos. Hoy seguimos con la parte de deporte, con la última parte de pilates, acá con las chicas de Efecto Positivo de la calle Sargento Cabral de Neuquén Capital, Gabriel y Rocío, que nos van a ir mostrando, aparte de la cama típica de pilates, qué otros instrumentos o accesorios usan para ayudarnos a desbloquear todo lo que es nuestra postura. Recuerden que en Odontología Narváez trabajamos 3 partes. A nivel dentario, con lo que es en niños aparatos removibles, ¿sí? En adolescentes y adultos placas de relajación inferior. Trabajamos con postura a través de kinesio odontológica, usando acá el sillón que se transforma en camilla, y con kinesiólogos, RPGistas, osteópatas en niños, adolescentes y adultos. Y la tercera parte es el deporte. Dentro del deporte nosotros aconsejamos para toda esta terapia pilates, yoga, stretching, core, tratamientos relajantes, meditación. Hola Nati, voy a ir saludando a los que se van incorporando, ¿sí? El pilates es uno de los, junto también natación, uno de los complementos que más ayuda a descontracturar todo lo que es la postura. Acá en Efecto Positivo yo les voy mostrando un video que las chicas Gabriel y Rocío nos hicieron para terminar de completar lo que ellas hacen y que nos ayudan un montón. Vamos a empezar a dar vueltas las cámaras para que lo vean. A ver, así. Pilates es un método que trabaja la musculatura profunda del cuerpo, pero la función fundamental es generar movimiento. Y ese movimiento va a tener mayor fluidez cuando yo pueda conectar el cuerpo y la mente. Pilates nos lleva a practicar a través de la respiración, nuestra conciencia corporal, ¿sí? Tomamos conciencia de toda la musculatura profunda que tenemos y en cómo se activan cada uno de los músculos. Y eso nos lleva a una corrección postural óptima, ¿sí? Para la vida diaria o para cualquier patología que tengamos que mejorar. Así que nada, nos invitamos a Pilates. Pilates es una actividad que es para todos, no hay límite de edad y cualquiera puede hacerlo. De hecho, realizamos muchas adaptaciones, tenemos nivel principiante, intermedios y avanzados, así que las clases están adaptadas para todos. Bien, tenemos no solamente Reformer para trabajar en el positivo, sino también te podemos ofrecer el trabajo con la mediator, con el trapecio, con el corrector espinal, con las unidades de pared y con el combo chair, que es este equipo en el que nosotros estamos sentados con Pro, que podemos trabajar boca arriba, boca abajo, de costado. Todos esos ejercicios y todos esos niveles se van adaptando cada ejercicio a cada dolencia o patología que alguno tuviera. En este caso, que nosotros estamos trabajando con Mariela y buscamos trabajar con el Pilates para poder descomprimir un poquitito esa tensión que tenemos en la zona cervical y sobre todo en esa antepulsión que generamos con el día a día en todo lo que nosotros estamos haciendo. Ya que estamos como mucho tiempo con el celular, con la computadora, entonces tenemos esa antepulsión de hombros. Entonces lo que hace el Pilates es abrir el pecho a través de todos esos ejercicios y poder expandirte. Con ese ajuste abdominal vamos a tener mucha más fluidez en el tren superior y en el tren inferior. Bueno, te invitamos a que vengas a Efecto Positivo a probar y que puedas por ahí trabajar sobre esa dolencia que tenés en el cuello, en la mandíbula, y podamos elongar y buscar una mejor postura para que vos puedas bajar esa dolencia y mostrarte los diferentes equipos en los que trabajamos. Te esperamos acá con Ron y con
Si el alumno no tuviera dolencias o alguna patología en la zona cervical, tranquilamente lo puede realizar solo. Hasta entonces yo puedo ir asistiendo al alumno o ubicando mi mano detrás del cuello para que él vaya bajando de forma lenta. En este caso, Ro va a ir bajando despacito, elevando el bastón, bajando, buscar el apoyo en el corrector y va a ir bajando de forma lenta. Lo voy a asistir, voy bajando suave, buscando alargar esa columna y buscando abrir ese pecho. A medida que voy trabajando y haciendo varias cantidades de repeticiones, ahora el alumno va a volver lento, va a estirar hacia adelante el bastón y las piernas. Me voy hacia adelante a buscar una flexión y alargar, descomprimiendo hombros, alargando, buscando la cabeza alineada y estiro. Voy a volver lento, redondito, sin tensión en la zona cervical y voy a bajar nuevamente flexionando las rodillas, buscando el apoyo, suave, así ese cuello, baja lento, sostengo, asisto. Fíjense que a medida que voy trabajando puedo expandir un poquito más. Si el alumno puede, le saco la asistencia. Si no, lo sigo asistiendo para buscar el objetivo, que es alargar esa columna y estirar esa cadena posterior. Lo ayudo, abajo y estiro. Y acá puedo trabajar con el alumno, lo voy asistiendo desde el tronco para que busque un poquitito más de amplitud en ese movimiento. Vuelvo lento, flexionando las rodillas, bajo esos hombros y aflojamos. Bueno, ahora vamos a trabajar con un ejercicio de nivel avanzado. Vamos a trabajar en la unidad de taller, ¿sí? Que también es un equipo de pilates. Este es un ejercicio avanzado porque mi alumno ya tiene mayor control de su columna, tiene más fortalecido toda la zona del centro y tiene mayor control motor, ¿sí? Yo le voy a pedir a mi alumno que inspire y al exhalar extienda sus empeines y comience a realizar una fuerza hacia arriba, contrayendo el glúteo, contrayendo ese centro, alargando esa tapa de la cabeza hacia atrás, alejando los hombros de las orejas y le voy a pedir a que inspire y al exhalar va a comenzar a bajar de a poco desde el centro, hundiendo ese ombligo hacia la colchoneta, bajando dorsales, lumbares y una vez que apoya el sacro va a realizar flexión dorsal. Le voy a pedir que vuelva a inspirar y al exhalar comienza a conectar, activando todo el tren inferior, glúteo, zona media, alargo la columna y inspiro, exhalo y comienzo a bajar de a poquito desde el centro, ¿sí? Que las vértebras se vayan apoyando una a una sobre el mat y una vez que mi alumno apoya la zona sacra, realizo flexión del Vamos a ir dando vueltas las cámaras. Como verán, este pilates no es solamente el uso de las camillas, sino de otros aditamentos que nos ayudan todos a relajar la mandíbula, a relajar los hombros, a relajar toda la tensión de todo lo que es cervical, postural, incluye todo, ¿sí? La semana que viene vamos a estar hablando más cositas. Les quiero informar también que Odontología Narváez largó una nueva página de Wellness White, que acá les voy a ir mostrando. A ver si no se ve. Sí, para todo lo que es estética, blanqueamiento, wellness. Llegaron también los códigos QR para que nos escaneen, nos empiecen a mandar sus reseñas, ¿sí?
Vamos juntos, Odontología Narváez de Bruxismo y de Wellness va a sortear para el Día del Padre un blanqueamiento dental. Después le vamos a ir informando en estos días cómo va a ser el sorteo. Los espero la semana que viene. Espero que les haya gustado este video de pilates y el deporte y bruxismo, todo para relajar nuestra postura y nuestras mandíbulas. Sonrían más, aprieten menos. Los espero la semana que viene. Chao, chao.